Сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ ял-хула ҫыннин сывлӑхне ытларах та тӗпчеме май парать. Акӑ иртнӗ ҫул республикӑра 814 пин ҫын медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан ку 8% ытларах та. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министерствин анлӑ ларӑвӗнче. Иртнӗ ҫул республикӑри сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне аталантарма 27 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Наци проектне пурнӑҫламалла, кадрсемпе тивӗҫтермелле, цифра ҫине куҫармалла тата ытти те. Нухрата ҫак енсемпе ытларах ӗҫе янӑ. Перекетлӗ поликлиника вӑй илсе пырать. Чӑваш Енри сыватмӑшсенчен 76 проценчӗ ку проектпа тимлет. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ача-пӑча поликлиникисенчен пурне те федераци стандарчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Медицина тытӑмне цифровизацилесси вӑй илсе пырать. Тухтӑр патне электронлӑ майпа ҫырӑнаҫҫӗ. Шур халатлисем ҫулсерен 20 пин ытла онлайн-консультаци ирттереҫҫӗ. Малтанхи пулӑшу парассине республикӑра вӑйлатса пыраҫҫӗ. Ҫулсерен сыватмӑшсене ҫӗнетеҫҫӗ. Кӑҫал 29 объекта хута яма тата 13 поликлиникӑна тӗпрен юсама тӗллев лартнӑ. 42 ҫӗнӗ автомобиль, 231 кирлӗ оборудовани. Пурлӑх никӗсӗ пуянлансах пырать. Паллах, ҫитменлӗхсемсӗр те мар. Кадр ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Тӑрӑхсенче ӗҫлеме 350 ҫын кирлӗ. Ку ҫитменлӗхе май килнӗ таран уҫӑмлатма тӑрӑшаҫҫӗ. «Земство фельдшерӗ» тата «Земство тухтӑрӗ» программӑсемпе иртнӗ ҫул ҫеҫ 391-ӗн аякри ялсемпе хуласене ӗҫе вырнаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова.